Ama nami dohot ina nami nawalong kami naposo dohot remaja ala sadarion
Budul mahita. Kurian ni Tuhan tanay hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan tekyon ramahita marla siroha di parminggu tasadarion jalan nongan di pentahbisan situan ni Huriata. Nuaeng masuk mahita tapuji mangkuari di bata. Marede mahita bukuede siya bukuede nomor 500 ono pulusia ayat sada sahatu ayat 2. Tunglong ang dorohaku molohube reng natino pami saluhut bi tang ilap do tronggur maka tindakon hasang apon mi marendeo Tuhan memuji ho ode bata sangap doho marendeo Tuhan memuji ho ode bata sangap doho di ladang di adaran doho tombak marendepi dongtung masa sona pusuni dolok sungai doho trura mamarita hosangami Tuhan marendeo Tuhan memuji ode bata sangap doho marendeo Tuhan memuji ode bata sangap doho Marhite-hite guarni de bata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon amin. Mangasahon de bata say hamonangon do ulahonota ngot maho ale parhinaluan tarsunggul maaw dibuha siang ari pujio kumaho ditonga-tongang nyaka bangsom ali Tuhan ede hono kumaho ditonga-tonga ni akka marga haleluya. Ali Tuhan di bata amanami pardengkan basa na sumurung. Namarpungu do hami dison. Mangido tuho siya nasa rohanami. Say tabay mahaporsyon nami jala parguguy hami. Asa tarulahon hami parangin na dinggan. Songon na pinangido ni roham siya kami. Say ramoti mahami rodi hasusuda ni bohal nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite edde nomor 40 ayat sada dohot ayat 4. 110 ayat sada 1 ayat 2.
Langihok kamu ma patik ni debata di minggu tasadarion imananianet sian patik paupaton dohok lapatanna sonon madidok. Patik paupaton ingot tamu ma pabadiahon ari minggui di ena onom ari ma ulau hamu nasa si ulaumu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahuba de matam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi pangisi ni huta ni halak pe na mengebati hutam. Ai dina onom ari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu Jahuba debata ari paradian ni jala di parbadiai. Dia ma lapatan ni odo. Ikon di habiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tubangihon. Dohot mangguruhon. Ido sahatna. Atong rap martangyang mahita mangido gogo laho mangulahon. Hatani debata. Ale Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patikni. Amin. Tapuji matuhata ede nomor 683 ayat 1 ayat 2. Tatopo te mado sata martangyang mahida. Ale deba alamanami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saliling-liling na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang be ingot akadusa nami. Ay jojo do hami mardusa marado poko. Jala jojo do husungguli hami rimasmu. Marhiti sian pangalausion nami. Di hatam ali Tuhan Jahuba. Say unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham. Say urupi mahami. Ho ali Tuhan debata. Hatuaon nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabege mahata baga-baga, taringo tu hasesani dosata. Songon sitong na manguluaw, ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikod dalan na asa mangulu ibana. Hasanga poma di debata na digijang. Amin. Tabuji matuhata marhite ede nomor 127 ayat 1 dohot ayat 4. Gogo, lam gogo, mardalan o, siantu manua ginja, nang satukin unang so, palikombay arsinon, ingat iuri mardalan ho, lam gogo, uji ma, Sion uji moni, akana juju mamambahen dosai, sai huton aruhan, nang katigor nang nageduhi, uji. Tagbegema hatani debata turpuk ni ari mingguon. Nienet may sian poda ni Raja Salomo bidu onom mamuka may ayat onom sahatu ayat 10 tangi hok kamuma hatani debata. Lao maho ale sigurbak ulu marsiajar tu porhes. Parate-ate homa akadalan na asa marbisuk ho. Nang soadong di ibana iduk manang partogi, manang pangarajay. Say dipadiri do bohalna, di partaonan logo niari. Di papungu-pungu do si panganon na di hamamasa ni gotilon. Sadia lelengon modom-modom ho, ale sigurbak ulu. Sadi hari peho hehe sian podomamon. Otik nari modom, otik nari modok-odok, otik nari mangusip putangan, laos peak modom nimmo. Jadi Roma hapogosommu, songon halak panamun, jala haraporommu, songon halak parlubu-lubu. Ima hatana, martuado akana tumangihon hatani dibata, jala na upeopsa. Amin. Tapuji matuhata marhite ede nomor 700 ayat 1 sahatu ayat 2. Luhodo marpada
Tahan dita kumaha porsiaw tay, songon na hinatidako ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Aw porsia di debata Jehova, ido ama pargogo na so hatudosan na tumopa langit doho tano. Aw porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, na gabi-gabian sianto di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubano toru dong ditanom, na mulak mangolo diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni di bata Jahuba, amanai pargugu na so hatudusani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate, aw porsia di tod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho di hasesani dosa, doho di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho di hanguluan na sora sudah. Amin. Pinasahat matiki vokal grup sian seksi perempuan.
Akamanginang tatangi homa nagabe titing tadi bagasan minggu sadarion na pinasahat ni sahalaksian situa ni huriata pinasahama. Horas badita manginang. Tabigi majo ima nagabe songot tik-tik tadi bagasan mingguon ima di minggu pasiahon dung Trinitatis na parjolo jahon nami ma 2.2 sermon wek manang sermon gabungan. Pada hari Rabu tanggal 12 Agustus tahun 2020 dilaksanakan sermon wek sermon gabungan dimulai pukul 19 WIB secara live streaming manang siaran langsung melalui YouTube channel. Kiranya seluruh jemaat dapat mengikutinya. Yang berikut 3.2 persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu tanggal 9 Agustus 2020 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Agustus tahun 2020. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Poin 5, pemberitahuan. 5.1, berita kelahiran. Bagian A. Pada hari Senin tanggal 3 Agustus tahun 2020 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga Amang Manupak Marolop Mauliate Silitonga, inang Perawati Boru Panggabean yang beralamat di Komplek Taman Bunga Blok A nomor 27B masuk WEK 7. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya anak tersebut akan tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. Berita kelahiran 5.1b. Pada hari Selasa tanggal 4 Agustus tahun 2020 yang lalu, Tuhan juga telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga Bapak Henry Simanjuntak, Inang Desi Susanti Renata Boru Panjaitan, yang beralamat di Gang Umbi, Cianjuang, WEK 4. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya anak tersebut akan tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. Yang berikut 5.2, pemberkatan nikah warta kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah, yaitu saudara Carlos Romula Parulian Sidabariba, sarjana hukum, putra dari Bapak Situa Justiman Sidabariba, Ibu Kelina Boru Simarmata, yang beralamat di Jalan Centek, Gang Galur, RT 6 RW 10 nomor 86 Ciracas, anggota Jemaat AKBP Cijantung Resort Cijantung Jakarta Timur, dengan saudari Indri Yulita Rizkianti Boru Sihombing AMD keperawatan, putri dari Bapak Bisker Sihombing, Ibu Mantaria Boru Simanjuntak, yang beralamat di Komplek KPAD Cilame Indah, Jalan Anggrek, Blok B 22, RT 01 RW 20 WEK 7, anggota Jemaat AKBP Jalan Lurah Cimahi. Adapun rencana pemberkatan nikah yaitu pada hari Sabtu tanggal 15 Agustus tahun 2020 bertempat di AKBP Cijantung, Resort Cijantung Jakarta Timur, masuk pukul 9 WIB. Nah, mengikut 5.3, penabisan penatua Manang Panjak Konon Situa. Pada hari ini Minggu tanggal 10 Agustus 2020 akan dilaksanakan penabisan kepada 3 orang calon situa dalam ibadah siang ini. Adapun nama-nama yang akan ditabiskan adalah: yang pertama, Amang Situa Nelson Timbul Hamonangan Pardede, WEK 4. 2, Amang Situa Julerman Nehemia Panjaitan.
WEK 4. Nomor 3, Amang Situa Rudi Mendos El Sinurat, WEK Sia. Berikut 5.4 Tali Kasih Purna Bakti. Pada hari Minggu tanggal 16 Agustus 2020, dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan tali kasih, yaitu melalui amplop untuk Parhalado yang memasuki Purna Bakti, yaitu Inang Situa LR Boru Sinaga, Sarjana Kesehatan Masyarakat, dan bagi jemaat yang mengikuti kebaktian di rumah melalui live streaming, dapat memberikannya melalui Sintua WEK masing-masing atau langsung ke kantor gereja. Amplop disediakan gereja. 5.6 HUT Kemerdekaan Republik Indonesia. Sesuai dengan himbauan pemerintah, maka upacara bendera perayaan 17 Agustus 2020 di gereja kita ditiadakan. Dalam rangka memperingati HUT ke-75 Republik Indonesia, dihimbau kepada seluruh jemaat AKBP Jalan Lurah Cimahi wajib menghentikan aktivitasnya sejenak pada tanggal 17 Agustus 2020 pukul 10:17 hingga pukul 10:20 WIB selama 3 menit dengan berdiri tegak saat mengumandangkan lagu Indonesia Raya secara serentak yang ditayangkan oleh masing-masing stasiun televisi. 5.7 Pengadaan laptop. Selama ini dalam ibadah online atau live streaming menggunakan laptop pribadi. Karena itu gereja kita merencanakan akan membeli laptop baru untuk digunakan dalam pelayanan multimedia, live streaming, editing, dan website. Sehubungan dengan itu, bagi jemaat yang ingin berpartisipasi dalam pengadaan laptop tersebut dapat menghubungi kantor gereja kita. 5.8 Handy Talkie. Gereja kita menerima persembahan 4 unit Handy Talkie dari keluarga Amang E. Gultom, Inang I. Boru Panjaitan, WEK 5. Terima kasih atas partisipasi dalam pengadaan perlengkapan gereja tersebut. Tuhan memberkati. 5.9 Ibadah Minggu. A. Jadwal kebaktian Minggu 16 Agustus 2020. Yang pertama, masuk pukul 7.30 WIB adalah WEK 2, WEK 3, dan WEK 8. Ibadah yang kedua, masuk pukul 10.30 WIB, yaitu WEK 6 dan WEK 7. Yang ketiga, masuk pukul 13.30 WIB, yaitu WEK 4 dan WEK 9. Yang keempat, ibadah keempat, masuk pukul 16.30 WIB, yaitu WEK 1 dan WEK 5. Bagian B, ibadah minggu bagian B, untuk menghindari penumpukan jemaat dalam setiap ibadah, dimohon kepada jemaat untuk mengikuti ibadah minggu sesuai dengan jadwal WIB masing-masing yang telah ditentukan oleh gereja kita. Amanginang, molo ditutuak kita WEK 45, WEK 4 docia masuk jam 10.30, Roma hita jam 10.30, sotung roh hita masuk jam 7.30, sotung tidak memenuhi syarat nanti kursi yang tersedia. Itu maksud namang asa taparwahon untuk kedisiplinan kita bersama. Sorry mamang. Bagian C, sehubungan keadaan pandemi COVID belum menurunnya, maka untuk menghindari kemungkinan yang tidak kita inginkan, gereja kita untuk sementara waktu meniadakan vokal grup, kor dalam setiap ibadah minggu. Mohon maaf Amanginang. D, jemaat diingatkan kembali untuk tetap menerapkan protokoler kesehatan adalah sebagai berikut. Pengukuran suhu tubuh apabila suhu tubuh di atas 37,5 derajat Celcius disarankan untuk beristirahat 5 menit. Kemudian
diukur kembali apabila masih tetap di atas 37,5 derajat Celcius, tidak diperkenankan mengikuti kebaktian dan dihimbau untuk segera pulang dan beristirahat. Berikut pemakaian masker selama kebaktian dan di komplek gereja. Berikut meniadakan bersalaman. Berikut menjaga jarak minimal 1 meter. Mencuci tangan atau hand sanitizer sebelum dan sesudah kebaktian. Menghindari berkerumun atau pengumpulan banyak orang sebelum dan sesudah kebaktian. Berikut setelah selesai kebaktian dimohon untuk masing-masing jemaat segera meninggalkan lingkungan gereja. Ada ralat satu, yaitu kami ralat di dalam persembahan pukul 10, persembahan Minggu Keluarga live streaming. Di sana tertulis Situa M. Simanjuntak Boru Simatupang. Seharusnya keluarga Sintua W. Simanjuntak Boru Simatupang. Demikian warta gereja kita pada siang ini. Tuhan memberkati. Salam. Salam. Tapasahama pilihat tanatama tu adupan di mata. Uhut tapuji mangkuara marhite ede nomor 400 pitu pulsada ayat sada doh ayat udukna.
ini debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramo tiak ka ati muna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata na hinaulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus nama dohoti penabisan situa di bagasi sadarion songoni nang dihamu amanami inanami naposo bulung remaja do sikola minggu namar minggu di bagas nabe madohoti parmingguon marhite live streaming HKBP Jalan Lurah sadarion namar tua manangihon hatani debata sian surat ni Apostel Paulus turia Kolose bidutolu ayat 22 satu ayat 25 tangi hok kamuma songonon ma didok disi hamu akka anak somang oloi hamu ma akai dukmuna na ditanoon dina saluhu na unang ma pangoloi di mata hamu songon nama buat roha ni jolma marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhani sian rohamuna ma ulahamuna sasibahenon muna songon natu Tuhani dada tujolma ingot hamuma siat Tuhani do jalo muna sitianon nii balos nii Tuhan Kristusima oloi hamu ai na mangulaon hageduhon porsanon nado nani ulanai soadong masa parnidanidaon dibohi ima yang go sahakna dihamuak kamanami dot inanami di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus tatotop dosa darion penabisan toluhalak calon situa majalo tohonan hasitua ini ditongani huriatta jala macaya pit hatani debata gabitona tunasida lahu mangulahon tohonan hasitua ini ima asanggiat nasida toktong di bagasan roha pangoloion di debata di persuruon marhitehon ngolu habuluson ni roha mangula ulau ni debata mangula persuruot tunasida di bagasan roha nabulus dan takut akan Tuhan unang ma di bagasan papahenani Jepang di roha nasobulus pernida di jolma pangoloi di mata dot nama buat roha alaisian rohana yasma laho mangulahon lomoni rohani Tuhani hita saluhuna nang situan nani ojakon nani tabalhon sadarion majalo tohonan hasituaon ya dong dijabuni sada halak Batak ro padita alai paditaon halak timur jadi dang diboto bahasa Batak atong tunggajang do nasida makatatai liling nasida makatatai pola sape botari dung botari dilap amatay mainatay ain ngaboy lopam mo si lopaon innatong marbasa Batak kalaki alarang diboto paditaon lapatan na makatay may tarengat si paditay no nin narohanatong alahala timur ro padito seraaw marupani bohina ay sipata sa dabu boy daw songon halak timur halak irian halak Nusa Tenggara Timur bedura ate songon ji marbahasa Batak matok tok takut mak inamatay maksudna takut ma manuki ida tonga sarong lopaon roamatay manuk na dia takupon nina napiokoni mak inay na tetong ala pasti kiarong manuk na nawadhodok ropa dito las roana tu di ngok masak kabahata hatani nasina dua peokon narana tong di ngok tong hatana peokono sau dotong mangan alai tuk tabu iya ma amat tau mangan wi tabu nepong mo laju mangan atong tabang se
Pedito narwana. Oh, narwana tong. Inatay ayo amang na. Ale panguloy di mata. So nalas rohana ale daw. Makan Pak, makan. Tambahin na. Di tangan na igolom itoruti. Tambahin na. Jadi panguloy di mata ratong. Jadi romat tong amat taon. Madok kata mamadok mauliati amat taon dah. Terima kasih kepada tuan rumah menyambut dengan tulus. Ini nama Tama. Enak sekali tadi makan. Ayam yang peokon itu. Saya doakanlah amang inangnya. Peokon semua ayam amang dan inang katanya. Airi pura peokonon. Manung na belga si panganon na tabo. Semoga ayam inang semua peokon ya. Na tapan padito matong. Airi pura peokonon manuk na belga na tabo jala memang laju do matenak kini mangar rupani. Bagai bitar melitor di maperjabun wi nga mago biau. Itanya kopak sotuk saut tanyang na itu hana si roham sol-soli diriku. Saya ulang mapeoko sudah manuk nami oninna. Jadi tamai rupani ate. Kamang dot tamu kenang gudang gohalak pangoloi di mata. Saya songon nama buat roha. Uduk HP rohana. Dang. Berju HP rohana. Dang. Hatani dewata sadarion tuhita tuhamu na to lulu mobi. Pangoloi mahamu unang di mata alai di roha, unang tujolma alai tu dewata. Ido jauh-jauh ni dihita saluhutna asanggiat takas pajowotai siar roha do. Kenapa Bapak Ibu dari roha? Karena molodak siar roha mabain haci roha. Murah roh haci ni rohani situa murah daripada dita gudak songoni. Murah-murah maraci roha. Alani molo pajowon ni padita rak siar rohana atau patok doi maniak rohakuina. Hacik rohakuna dungi hatana posi-posi piri-pirion muruk pangarimason. Ala yang kupajun nesia roha ala memang dalam proses pelayanan gereja sudah terbukti dari sejak perjanjian lama, perjanjian baru dalam gereja. Orang-orang yang bersekutu dipanggil dalam persekutuan kudus di dalam rumah Tuhan. Dalam proses pelayanan itu ada hal-hal yang bisa menjadikan hacit roha. Alai molosian roha pajuon ni perhobasi hamuna tolu molosian roha do pajuon muna dang murah-murah hamu marhacit ni roha. Alai marbulus ni roha do. Muladong hatani ruas tuhamu hamuna tolu. Hatani ruas tuhamu na posi-posi bulus marohamu. Bulus. Apa itu bulus? Ikhlas menerima. Bolus do mulani dame, balos do mulani di bada. Molo dibalos samu berbeda ima. Ale molo dibulus sok kamu, dibolus sok kamu, dianggap pamu na sopola gabe turohai, tak tuai to turohakku nena. Dang murah-murah hamu maracit ni roha. Di pasu-pasu dewata mamu mengulau-ulau ni. Dang namura gabe situ kamang tapi akaruas da anggo padita asinggope hami padita mangulusian huriau do hami jala maringat di huriau denggamma akka inatani padita dang ulau-ulau dengan nasing nak padita ipe asa majalo hanguluan marite huriai alenggo kasih todo berkamu ma holak tulu tau do nasida learning mariti amata padita sapur manulang jalahu pasikopami tulu tahun odo terbohama tulu tahun piala ni corona bolos-bolos do halakon jadi ai wama learning goita dak polamang corona inalakon jadi ala burjui baru panilas ni ulama toy mata asiroha corona inaroha jadi dak pola atarjujut tami learning tong malani si coronaon tahe naroha learning goy tamang ningon tinelepon atong amat tasinurat apalagi amat tasinuraton di sore yang nuaing agak dau learning doy tamang
isore ang amang toy matoy mga dinggani gugu hamu mana mulau-lau ni dah mingom matong ala ni corona on amat tapat jeita di diro hamu na di stikes kaulu ya de amang na dak pola ni on atong amat tapat jeita no si pardede waro ala ni bulus mahamu mulau-lau bukan takut kepada manusia tetapi takut kepada Tuhan di bagasan panguluyon natama ulamu na ro gabi parhobas di tonga-tonga ni huria marhiti tohona na situau ni jadi nange-nange mai takamangda molo madok kritik pe tabui do situa nami songon nabado jamita munai ayalakon wah marjamita gerejo majabuku dungi sekolah learning hola 2,5 tahun kami 5 tahun kami sekolah praktek 2 tahun tong hutuk-hutuk marjamita ima niji tong gope muama jadi nange-nange madak kamangda molo tadok pehatat tatu situetei anggo tu kami gugu suara muna tak pula boai upar hamok mokok kami peji molo tu pedita air tungai molo tu pedita gak gona posisi suarana tabamok mok do pedita bereng ma pedita iso dua na ala gugu suara muna tormok do kami kan air to ai hu hangulu kami nani dok melek go to alakon nange madokok kamu boama toiro pe kai inatta situa toiro pe arong hatani kai inatta ijabu hape marjamita budari di persermonan boama inatta nga bohina mersuhi-suhi amat taloja mulak siap perkerejuan disambut dengan nada-nada tinggi tensi bahaso mago pusuk kira sih olor mago pusuk niat amat tasituon alania ha pengaruh sian inatta inatta na tulu boru na beban boru na ibaho boru sirait molo neng ulau-ulau na matamu atak kamu cuma dok kata dah ber kamu jadwal li cek setua pardede marjamitan non paburju-burju kamu majoti dai nang naji suatu salah pusuk salah majahan doda inang boru na bebado inang boru na ibaho neng maraget dari minggu amat tami pinaring geding ngemajo niloppa majo manuk ale ulang napiokon naring ganit tong ning maraget data hari minggu naro amuna lopamu sipanganon na mulu ngaruja karejo mulak botari neng marjamitan no di persermonan sambut tamu denggan mau bikin air panas air tung non muna air hangat dodang air panas tapi mulai air panasan non belok pamataya teh mandi air hangat aja ya pak ya biar lebih segar nanti berkhutbah tahu-tahu matung jaminannya lah kuda menggeligar matung terus ngon nalas dorohan laho makatau katani Tuhani alai mulai pabor hatto do inang do bohina murhing ipabor hatto amat tamulau-laon dot hatana koras songo dia mah pangulaun ni di bagas joroni dewata kami dinggat pangulaun namin di pabor hatak kainat tadu-dadu dinggan senyum selamat dadain natong jadi adira suku kamu amata inata paditane dua audison nado ni bah tiba betul songon netor las toroha selamat melayani Tuhan memberkati dipargugui dipatau diparrohai tidak ada seorang pun yang layak menjadi pelayan Tuhan tetapi kita dilayakkan tidak ada ngarok salah penatau parhobas ni debata alai dipatau dipargogoi dipasu-pasu dipaworhat marite tot diporbadia karena selayaknya saya juga tidak pantas berdiri di altar Tuhan tetapi roh Tuhan telah melayakkan batauhok kita marhobas di tongani huriai amin martang yang maita mauliate madiho Tuhan ala di patau hodo di bagasa sadarion huriam patu pahon penah bisa situa marlas niroa huriamo majakon nasida alani pasu-pasu patau pabor hak manasida di bagasan gogo dot habisuhon nasiakkoi pasu-pasu mahuriam majalo nasida makubasi di huriamon pasu-pasu ruas muna ulang tahun lahir gajang umur nasida ulang tahun pernikahan di bagasan sukacita
keluarga nasida ima namon ulang tahun kelahiran dok pernikahan sadarion dohot na samingguan. Ali Tuhan pasu-pasu ma palumehamu di keluarga MC Litonga boru panggabian dak danak boru, keluarga si Majut tak boru pajaitan dak danak boru, pahop punya manami dohot inanami keluarga si Majuntak boru siagian keluarga panjaitan. Ali Tuhan ibu-ibu magurang madak danaki ni ramotan di tanganmu. Jala pasu-pasu ma nasida asa toktong di bagasan pangaramu tiom munang natorasna. Pasu-pasu oleh Tuhan sakak ni anak ni Huriam Carlos Sida Bariba dot Indri Borusi Hobbing nang terpasu-pasu gohi nasida dot holong ni roham. Pasu-pasu oleh Tuhan nang keluarga Gultom pasahaton pilihan na marhite pengadaan Hendi Tolki laho menunjang pakobasyo di tongani Huriam. Pasu-pasu masalu naruas ni Huriami dak danak naposowulung remaja nang namatua pe keluarga SR Geisa Septiani KNN ale Tuhan namangido ulaun parkarejoan jodoh sirokka ni todina ale Tuhan lau sude mau tangya kok kami anak kon nami nasokarejo dope patudu ulaun nasida nasorapotan rokka na dope sai pajupak kodot sirokka ni todina marlas ni roha nasida memuji guarmu nabadiai nama masu-masu nang keluarga si manuk kalit boru sinaga asang giat di bagasa panumbahyomu ulaun nasida ngulu nasida rap dot yanak kon nasida songonia li Tuhan nasa ruas ni Huriam napasahaton pilihan na perpuluhan rodi pabahenan nasida pe NN keluarga Samosir boru hasibuan sailam pagadda di nasida las ni roha tujulan narion pangaramotion do pasu-pasum dia kaulan nasida hujalo hami do nang partisipasi ni kapilian NN marhite live streaming di dia pinasida le Tuhan di desa na walui hutan amar seraki ima di keluarga Yesi Raja Guguk Opu Petrix songoni nang NN Antoni Huta Barat songoni nang pangaribuan asa ho manupahi nasida manabai dengan dibasam di saluhu na nasida parsidohot pasang pokok marite Huriam HKBP Jalan Lurahon ali Tuhan tatak maruas ni Huriami karena marsahit na orang hipas dirawat do di rumah sakit Amang Pelman Pasaribu week 5 nyonya Silaban Boru Purba week 6 pasca operasi Amang we Tambunan week 7 songoninang inang Boru Gultom ali Tuhan tangami nalabohima macam nasida samalum nasida ho mali Tuhan namanupahi Huriam HKBP Jalan Lurahon dohot sude karwas munamar minggu di bagasna dohot akka parsidohot di parmingguan marite live streaming saat di homa daging doktor dinami Tuhan asima roham saipatibu toktong pasal puhon covid 10 sia lebung nami ramoti masude parsauran ni Huriam di garejaon do di jabupe sayunang loas samidais alai padao kami sian nasa pangot tak ni parsahiton ala ni Yesus Kristus si palua kami amin. Diamu amanami dot inanami sahab mai tatu acara pangojak konon manang manabalan ni situa alani dia kadongan barhalado tapara di marohata los Roma hita tujolo hobar tunang niaturhon mared de mahita Hubunganmu diri
di tangga. Tu tangga. Dia mu amanami dot inanami nunga kami di Son sudah paralado HKBP Jalan Lurah Sabola siamun nami do di Sabola habirang nami laho patupahon pajakonon di doan nami pangota ni COVID-19 sia sadarion minggu tanggal sia Agustus 2020 alani songot tadda ni pajakonon nami tunasida hujahami ma'akah laustona nami tudongan nami di pajakonon nami sadarion asa pir tondim jala marsi hohot situtu mengarodoti dohot patupahon hombar tu sude patik akana tinonahon nisi Musa na posok itu ho unang manimbil ho siani tu siamun manang tu hambirang asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalaka unang meret buku ni patikon sian pamanganmu saya pikir-pikiri mai arian dohot borngin asa diradotiho jala di potupaho hombar tu sudena tarsurat di bagasani asa maruttung ho di akadalanmu jala marmulia parulaon. Sada Timotius 3 ayat sada dohot 2 hata haposan doon ulau na denggan do dipangido ni nama ngolului hasituaon dibaheni unang maadong dapat sisurahon di situa harajaon ni sada boru-boru maibana marpagotik maroha marhapatunon nalas roha martamue na malo mangajari unang ma si sobur tuak unang pangalisingi alay na labok pardame jala si ipolan di perak namalau mangajari dongana sabagas para nakon siolo yajar mardongan sandok ha hormaton. Ay molo so diboto mangarajai isi ni bagasna tung songo dia ma pature-ture onna hurian ni debata unang mahala nai baru masuk unang gabi kijang rohana jala madabu maon tu bagasan uhum ni si budisi ikon denggando baritana dihalak na dibalian asa unang ibana madabu tu bagasan pangisahion dohot sabil ni si polisi soni do nang akaparobas ikon na tomando unang madua hata unang si sobur tuak unang parpangomo siandalan naso tama akka naupeop hahomion ni haporsiaoni di bagasan roha nayas alai siujunan jumolo nang nasida dukpei asa jalon ni nasida ulauni anggo soha surahan songonima akka parupuan toman unang siyata hatay donganna parpangotik haposan di saluhut ia parhobasi ikon harajaan ni sada boru-boru akka nauboto manguluon anak konna dohot bagas nabe ay iya dung ture parhobason nasida naik situtu mana sida jala marhiras ni roa gudang marhaporsiaon di Kristus Yesus. Nang mana sida soha suraha dengan saripini nasida purpua
paranakon na porsea. Akka nasot tarhata sineang roha manang najuking pe. Ayang go situa sadok naso jadi hasuraha. Naing ma songon juara bagas ni dewata. Unang siula roha-roha. Unang perpiri-piri. Unang sisobur tuak. Unang perbada. Unang perpangomoan sian naso ture. Alay nabasa martamue nalas roha dinadenggan natoman nabonar nabadia sirajai dirina namar sitiopan tuhata si haposani mangihutton podai asa margogo ibana mangapoi marhite-hite poda natikosi nang mamisang akka namanggaga. Dijoloni debata dohot Kristus Yesus naro manguhumi akka namangulu dot namate uhati dakon nang hapataronna nang harajaonna jamitahon hatai hajong joko ditiki naune nang soune picang paingot apoi marhite-hite nasalabas niroha dohot pamudayon. Ay naro matikina dak tertahan halak disi poda natikosi alai mangihuton hisap-hisap sadiri ma ala pondasida pangajari napa geok-geokon pinggol nasida taiton nasida ma pinggol nasida sian hasit tongani laho paelekosa tuaka turi-turian alai anggoho sadok unang mabuk roham tahun ma najati radoti natama ulaun ni perbarita nauli sahat ula tohonan mi Welek kami mahamu aliak kadoongan hamu ma akka namakalojahon hamu akka namanguluhon hamu marhite-hite Tuhani rodi akka napaingoton hamu sangap situtu marajumi hamu nasida mardongan holong niroha ala niulaun nasida sai mardame mahamu sama hamu. Alai huapoi hami mahamu ale akadongan sai paingot hamu ma akka naso maradat apuli hamu ma akka siotik roha aju hamu ma akka nagale labas marohamuna dopak saluhutna mata-matahon hamu ma asa unang dibaloson manang ise naroa balos ni narwa nadenggan ma pariahi hamu toktong nang sama hamu nang tusaluhut halak toktong mahamu maras ni roha unang macadi hamu martangiang mandok muliate mahamu siala saluhutna ay ido dipangido di batas yak kamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang itopihamu tondii, unang lea rohamuna di panuri rangon, tak kasih hamu masa luhut na denggani ma tiop hamu, pasiding hamu mana sarumang di naroa. Di parbadiai debata pardamai mahamu gabe sundengkan jala diramoti maton dimuna nang roha nang daging asa ias sohasurahan diharoro ni Tuhatan Yesus Kristus haposan do ibana naman jauh hamu sai pasau ton nadoi alea kadongan tangyakon hamu ma hami madoktabi mahamu untuk saluhu dongan
mardongan umma nabadiai. Wel elek mahamu di joloni Tuhani. Asa di pajajau kamu surato tu salahut dongan. Dirongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus ma kamu. Silopi do jujuron asang hapon ni situa. Naburju mangula hasituahon. Kumodang matuaka na mangulahon hata dohot poda. Adi dok surati dan jadi hutamamu babani horbo na mardegi. Dohot natama di pangula upahana. Unang jalo pengaluan dopak situa ia sejolo di jolo ni dua manang tulu sitidangi. Akan namar dosai pisang di jolo ni salhuna asama biar nang akka dongan kumangmangi ho di jolo ni debata doh Kristus Yesus nang di jolo ni suruh-suruan ni debata akan natarpilit unang maralang-alang roham mengaradoti akka odeng unang mardikadikan unang hapogani mangapehon tanganmu tuhalak unang sawarho tu dosa ni naleban ramoti dirim asa iyas ho unang say minum aik ho pakai maanggur sa saotik daun ni butuha ay jok doho gali di nadeba halak patarhiad do dosana tagas sosonggok dope uhum ia dinadeba mangihut siap pudi nama suak songoni patardo akka ulau nadenggan jalan nakpe asing tongdo dang tarbahesa buni asa au natariho di bekasat Tuhani wapoi mahamu parangihon hamu ma natama hombartu panjuwon nok songgop Tuhamu martoruk niroha situtu marlambok jala marlambas niroha masiahan di bakasar roha na holong. Hatahon hamuma sama hamu akka ende pasalman, akka ende puji-pujian, dot ende partondion, endehon jala puji hamuma Tuhani di bagasan rohamuna. Manok tong mahamu mandok mauliate siala saluhut tu di beta ama di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Oleh temai mapajak konon nami dihamu sudah perhala doha KBP dongamuna situa rak marhubas dia KBP Jalan Lurahon langsungoni donang situa molomoding dibuan ja dihaliak kadongan na alat tudo tohonan hasituani pasahatomuna sahat ningolumuna hudul mahamu. Hamu akka dongan sahuria di HKBP Cimahi Jalan Lurah nungatatangihon nang hatani debata majakon nasida alani di idahamu don waing jongjong dongata di son tarpilit situa di tonga-tongata naik pangidon nasida pasu-pasu siat Tuhani asa margogo nasida mangulahon ulaun nasida atong tabege mapangaripunan ni ulaun ni situa nata surat di agenda do asa di jaha mata padita simar mata tangiho kamuma poda tohonan ni hasituaun obartu agenda ni huriata HKBP dohot di aturan peraturan ni huriata HKBP nabarjolo pangulani huria do nasida mamata-matahon dongan akan napinasaha tu nasida dohot mangaramoti parangi nasida molo diboto nasida nahurang ture parange ni manang ise
ikon pisangon nasidai manang pabua nasida tu guru doho tu badita asa dipature paduahon madadas dongan tu parmingguan doho manakasi alana ubahin na soro patuluhon madadas dada anak bawa doho boru-boru marsikola asa odop ro paupaton manikir akan namar sahid jala paturehon narikot tu nasida doho nasa na tarpatu pasa alai na rumikot pasingoton hatani di bata tu nasida doho tumangnya kosa palimahon mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napugus paonopon mangapuli aka sipelebegu aka parugamo na asing dohot aka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupa ni Tuhan Yesus papituhon mangurupi paturehon aka guguan dohot ulaun narikot tu harajau ni debata bawaluhon patupahon padidian na hinipu pasiahon patupahon statistik ni huria di dungku nabe pasapuluhon madohoti sermon dohot rapot ni situa pasapusadahon pasahaton pasu-pasu sopola mangapehon tangan ima sahatna moliate ope hamuna hina holongan naing takas boton nami burjuni rohamuna mangaradoti ulaun hasituani dibahini alusi hamu ma nausukut tonot tuamu parjolo naulo do hamu ma parangihon parangin atama di jolo ni debata do di jolo ni jolma paduahon naulo do hamu majalo ulaun hasituaon songon nahu pajojorod deng tuhamu patuluhon naolo do hamu mangaradoti sude sian nasa roha sian nasa gogomuna hobat tuhatani debata molo sadar rohamuna mangului jalamar padaton sasudene di jolo ni debata do di jolo ni dongatta jolma dok hamuma alus muna tong rom hamu tu jolo masa saripe hatasi paingot di situa Nelson Tibul hamonanga pardede di Jakon gabe situa Minggu si Agustus 2020 lahir di Medan 8 Agustus 1960 sia tersurat di Kolose 4 ayat 17 perhatikanlah supaya pelayanan yang kau terima dalam Tuhan kau jalankan sepenuhnya atong namar si jalangan dohita pabuah di padan muna jala pabuah na olo hamu mangula ulau ni debata rabdo tami amin sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu Laos pinasahat agedda bohal muna mamaritahon hatani debata asaulahamu di bagasan bulus niroha dohot tuhalak inam hatasi paingot di situa Rudi
Mensos L. Sinurat. Tubuh di Huta Bangun tanggal 7 Mei 1970 sia. Di Tabalhon di Tabiso Situa Minggu si Agustus 2020 di HKBP Jalan Lurah Cimahi. Lakukanlah pekerjaan pemberita Injil dan tunaikanlah tugas pelayananmu. 2 Timotius 4 ayat 5b. Namar si jalangat dohita pabuah hot ni padan munai, jala pabuah na Allah hamu mangula ulau ni rap dot hami. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Amani Tuhan ta Yesus Kristus. Marhite-hite tod di porbadia. Maka burjuhon siulaun muna. Na pinasahat Tuhamu sadarion. Asamar sangap goarni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Aus pinasahat agenda dalam muna mamaritahon hatani debata di pergugu itu hatamamu. Songoni nang halak inang. Hatasi paingot di situa Julerman Nehemia Pajaitan, lahir di Sungai Pakning 10 Januari 1920 ditabiskon situa si Agustus 2020 situa HKBP Jalan Lurah Cimahi. Berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. 1 Korintus 15 ayat 58. Namar si jalan dohita pabuah hot ni padan munai jala pabuah na olohamu mangulahon ulaun ni debata rap dot hami. Amin. Saya diperrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus ya maka burjuhon siulan muna na pinasahat Tuhamu sadarion asamat sangap guarni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Laos pinasahat agenda dalam muna maka tidak kon hata ni debata pasu-pasu tuhat tamahamu suak songoni nang dohot martangi yang mahita. Ali Tuhan debata manami na di banua gijang mauliate marohanami tuho alani asini roham dia kadongan namion saitabai maturohana sida kasilehol-lehol ni tod di porbadia asalam margogo na sida mangaraduti tohonan na sahatu na sida asima roham do di sude ruas ni huriamon asalam hot haporsion na sida be jalalam ture parangina sida mangihut tokko sungguli marohanami asa masih hawolongan unang gabe si picangok kami asalam rarat harajaumu jalamar mulia guar munabadiyai. Amin. Mared de mahita laus adopok kamu maturuas. Songonon di Tuhan Yesus audona mamilitamu asalamu namar parbue jalamian parbue munai upadiri asalamar parbue jalamian parbue munai kita
tapi nilit ni Tuhata, ingat mahata ni Tuhani. Parbueon manasa na dinggan, nahomar tupati ni Tuhani. Natar jodoh itapa imbaru diri, di bagasan Kristus Tuhatai. Tasosoli manasa dosata, tapa ubah marohata, tapeleon manasa dirita, balpeleon namangolu, nabaria di Tuhata, nahinalo mohoni dewata. Amwak kadongas sahuria HKBP Cimahi Jalan Lurahon jakkon hamu mana sida di bagasad dame sude mahi taon manggogo panangyak kon nasida asa majadi ulaun nasidai makorhon hasangapon ni Tuhata. Amin. Hudul Muhammad pinasa tikikur ina Debora vokal grup ina Debora.
di sana juga. Jongjong mahamuna tolu pinasa matiki madokata tian situana di tabalhon. Waktu 2 menit. Shalom. Shalom. Para julu sahali, tamado hitamadok moleate, tua mata pardenggan basai. Disiala asi doh holong ni rohana, marhahi pasok kita siantik kinanong salpu, saat rori tikion, boi hita marpungu di bagas joro na pinar biada anon. Sayang giat matutu, tutik kinaning roh, totong tuhatta na mangaramoti, na mga lehon hasehatot di hita, isa luhut para gulumit ni ngodutta. Nah hormati kami, amang pendeta resot, pendeta Hasian BMS Purba STH, selaku pendeta resot. Nah hormati kami, Padita DI Simarmata STH, selaku pendeta fungsional. Suang songoni, nah hormati kami, amanginang parhalado ni Huria HKBP Jalan Lurah Cimahi. Suang songoni nahwa parhasa ngapihami, amanami, inanami, ruas ni Huria HKBP Jalan Lurah Cimahi. Amanginang dibagas tikyon nunga ditabalhon hami gabisit tua ni HKBP Jalan Lurah Cimahi. Alani amang hamudo macakok kami, jala hamudo nama militami, siala asi dok holong ni ruhani Tuhani. Isiala ni amanginang, cakok kamu ahami, siat denggan doh ulibasa ni rohamuna, jalo hamuma, segala kelebihan dan kekurangan nami, tutik kinaneng roh, molotung pehami martugas, saya anggiat tukol-tukoli hamu hami amang, alana jol managale do hami, ale persea do hami, naik kot tukol muna do hami, naik kot tangyakok kamuna do hami, asa anggiat boy hami mangulahon tohonan hasit tuauni. Amanginang gomos hami mangido tu hamu, asa buak kamu mahami di tangyang muna, asa boy hami kurang tertuktuk mangulahon tohonan hasit tuauni. Bolosian gogoni siak gogonami doa manginang tang tarulah kami tohonan hasit tuanon alani mangido hami asa rap mars datang yang mahita mangido tutuhatta asa dilihat tuhatta tuhami suang songoni tuhita saluhukna agka habisuhon doho gogo nasihat Tuhani asa lamboi hami mangulahon nahobar tuhuria HKBP Jalan Lurah Cimahi asalam marmulia ma tuhatta tujulan nyari lam tusadana hita lam tudenggan nama parsaurata tutikinan engro olan hata hamuliate do na boy hupasahata mituamu amanginang ruas ni HKBP Jalan Lurah Cimahi
terkhusus tuh wik opat dohot wik sia au memawakili amang pardede dohot amang Panjaitan hamudo napa perhatto kami amang sian wik gabe pangula di lingkungan alani totong domangi dohami buat kamu ma ditangyang muna asa margogo hami paturai-turehot di lingkungan wik sia dohot wik obat suang-songani di huria HKBP Jalan Lurah Cimahi olan hata hamaliateo dona boy hupasahat hami Butima hata hamlateo tu ruas suang songoni tu amang padita resot moliate amang padita nami nunga tung loja amang mengajar-ajari hami selama learning alani saya tu hatta ma amang namang alehon habisuhon do hapistaran tabbani nong adongi asa anggiat tujualan nyari lam ditabbai tu hatta ma akka habisuhon dihamu jala lam ditabai tu hatta ma akka naporsia tujulan nyari suang songani wanung pedangison amang padeta es manulang tetap do honon nami mauleate alana amang oddo parjolo majalo hami macakok kami jala amang padeta resot do amang padeta manulang nauliling mengajari hami yanung pedangison amangi nung pidasian ruas tahun siak garijat tahun sayang dia ma di tempat amangi maringanan totong ma di pasu-pasu Tuhan jada dilehom magajang ni umur dohot akalan na asing nampar pardomuan tu hanguluan siapari suang songoni di amang situa amanginang oleh ate do totong dohonon nami di siala dileho kamu doro hamuna nalahu mengajar-ajari kami, nalahu membibik kami, asa anggiat, gabe boy kami satu sadarion, tertabal gabe situa, isalani amang, holan hata hamaliateo dona boy tarpasat kami, sayang giat matu hatta di bata, para sirohai, mangalehon gajang numur, dohat hasehaton, dohat tiru pamikirion, butima hata naboy hupasahat kami, hata hamaliatun nami di pajakonon ni huria HKBP Jalan Lurah Cimahi tu haminatolu butima moliate horas lau Roma tujulu amang si otang mewakili ruas situ istopul madok kata udul maham dok kamu mah hata na gudang marhite hata na jepek waktu 2 menit. Oh ya. Tapuji matuhatta nong mangalehot tuhita ruas ni HKB Jalan Luraon parhubas naguk na baru madongani amata padita resort naksongoni amata fungsionaris do situa saluhukna di hari nauliot tu di parsawarata di hari mingguon bunga di patorang amang padita nak sisi rohania sudi akatantangan nak songoni dohot nagabe menguatkan hamu amanami situa na baru situa naguk sian hami ruas ditiki pajak kononon secara sosio kemasyarakatan itu tongdo tangyak konon nami amu asamar gugu hamu dung mangula hamu song pangula naguk dang diare nak salputab batujuluanon kemungkinan tongdo lam gudang akatan tangat si hadapanmu di kapas jami tahun nak pengalengkap nuaing sian akka bahan jamita di Google do akana asing alai tingkat kritis ni akka ruas petab badotong jadi songo simbol ni anak kota na marede nak keningan anak kecil
Kotong matutu pangeduan nami marsiho hotamu. Tutu hatai. Asa diliab di hamu haguguun. Anggo sian dirimu sadiri do amang. Mungkin daktar udah kamu. Terlubungnya di hamu inanami keluarga. Naksongoni doa ke anak kamu. Disudi nak keningan akahata napatuguhon haporseomu ditugasmu dan dijahahonnya ka amang do inak situa. Ido kenyataan itu nanaing ikon hadapata manang buhape dia kasongan pengalaman mulai didokon nak keningan dia kahamu inanami songon nama dongani amanami situon idokon ikon lebih usituado ninna aka di pakatayon do dia kapangalaho jadi asa margogo tutu ala amangon songo situa nala makataho barita na uli mangido jala utangnya ko kami mahamu asa anggiat dileho di hamu roha todi perbadiai dinalaw maneng yakon amanami dohot dinalaw mangulawon uluan ni huriyai naksongoni diulaon na seganu pari ay ido na dibereng akka ruas dohok masyarakat tadani naung majalo hatani bata jala melayani di huriyai tuk songono penwaing na buhay pasaton nami sian ruas tarlumubi mahami sian wek opat do sian wek sia naung mangido tuhamu asa hamu gabe parkubas di huriyai sayang gia margogo hamu tarlumubi di wek asalam torob akkana mangihuti kegiatan ni weki terutama mai di akka pertaniangan. Saya itu hatta di Batama toktong nama dongani ma pergukui hamu. Mulia tema. Horas. Situ situpul. Tong ma hata na gudang marhite padohan na jepe kate. Samini ma. Horas ma dihita saluhna muliati parjolo tapasahat tamata di pada pardenggan basana semurungi di siala denggan di basana do boy hita marpungu di kebaktian di Arianon tarlumubi di bagasan sadarion penabalan ni dongan nami situa tolu halak na parjolo pasaton nami tuhamu amang doho inang dohot yanakon nami na posobulong dohot remaja nahita na pungu sunari di bagasta di bagas ni Tuhatta di bagas Atikyon laswaksongonima ng live streaming di bagas nabe doho nai matuhita di bagas Atikyon amang doho inang tulu halak situa di bagasan sadarion naung ditabalhon asa tajakom mana sida amang doh inang nagabe melayani di bagas ni Tuhatta jala tatangyakom mana sida asa totong mangula na sida di bagasan haripason dohot las niroha di pasu-pasu tuhani ima dohon nami tu hamu amang dohot inang hita saluhna ruas ni huria hakabipe jalan luraon laksongonima di hamuna dongan nami situa naung ditabalhon di bagasan Tikyon tolu halak situa molutukpe sian wek hamu ditodo alai situa ni sude hakabi peja dan lura do hamuati amang do inang dah holan habo berhat muna do sian masing-masing
Wek. Lah sok-sokin ang tuhita ruas di saluhut na. Sudah itu hita marsituahon tu natolu halak di tikyon. Dohon nami matuhamu amanami dokan nami situa naung ditabalo di tikyon. Selamat melayani maamang di parbaga rohani Huriodo dengan kehadiran muna tulu halak tabba situa di Huriata gabe semakin sempurna pelayanan di Huriaton ima naneng dohon nami di tikyon jala dohon naya muse sahat ula tohonami amen ima songon pajakonon mewakili parhala duni Huriata ma hita nuaing dison mau lihat ma di Tuhan selamat melayani ma di dongan nami na di tabalhon di apalah di bagasa tikyon mau lihat pasal tayo mo se marede ma hita upa pengupilian Marsino dan Oluku di Yesus manang di dia pe au tok ui ngoti diun Marsino
tangiang maita Dedi bata manami di banua gijang hodo haroron ne salusi leon na denggaddo na sauli basa na mauliutus pasat tami masana ni leon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramotia sau parhasia kami pilihanon pati bulhok karajaon mo di tonga-tongani huriam do di portibion buhai marohanami marhiti te todim asalamu tadahami gunang ni leon mitu hami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanani lehon mi doni rodi pamatatu osado otgogo ki rodi salu Alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham, songon dari Banua Gijang, leon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panai sanami di dosa nirongan nawar dosa tu hami, unang hami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jala di pasauron madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluna. Sopola mengurui sangat muna. Dak pola marsi jalangak kita. Selamat kita saluna. Pakai seramu coba. Pakai seramu. Tuba di bawah. Amang pakai tepul. Jongaro. Dak boyas kabel. Amang stopul. Saat baik kamu. Iya.